Je ngaragaje akanyamuneza kenshi cyane, kuko nanjye ndakunda cyane, nkunda aba musicien. Nanjye narigeze kuba musicien, narigeze gutambana na Kidumu Ajino mu Gatumba, ku hantu bita ku Karago. Ego, n'amafoto ndayafise, niko gusa. Uriko uratamba na Kidumu? Ego. Hama kano kanya kuri ya Mipro Show tugira twakira umuvyeyi umwe mu baza gupokeya uno munsi, bagendeye n'ishirahamwe Nanje Mbaho, riza kuba supported na Kidumu. Muvyeyi, turabaramukije. Natwe turabaramukije cyane. No munsi muri bamwe baza gupokeya kuri uno munsi, mwiyumva gute? Turanezerewe cyane kubona hariho abantu batwiyumviye ko n'ukuri n'umugisha udasanzwe n'umunezero udasanzwe. Abantu namwe twayaze nabo imbere yuko tuza hano batubwiye yuko ngo umukuru wa site ashobora kuba afise ukurenganya rimwe na rimwe. Ivyo bintu namwebwe muravyemeza? Oya, ico ni ikinyoma ceruye. Amakuru twagerageje kwakira yatubwiye yuko abo bantu n'ivyo bashobora kuba bariko barabesha, ngo bo bariko barondera inyungu zabo. Nivyo none? Oya, sivyo, kuko gusa kimwe urazi ko imvura igwa muga ntikwira hose. Bivanye n'igitigiri baje barondera, ntibari kurenza kuko atavyo bari kubahereza, mugabo washikiriwe yashikiriwe. Kugira uno munsi babatore, mwebwe mube muri bamwe baza kwakira uno munsi imfashanyo, bifatiye kuki? Bon, twe batubwiye yuko bakeneye abavyeyi bibungenze bafise inda guhera ku mezi 5 kuduga. Yego, nibo bafatiyeko. Bababwiye ko baza kubaha iki? Bo icyo batubwiye ati icyo bazoronka nicyo bazoturonsa, muga ntibaduhishutse batubwiye ngo tuzobaha iki n'iki n'iki. Woshobora kugaragaza uno munsi akanyamuneza ufise kuri Ami Pro Show kubona watowe mu baza kugira ico bashikirije uno munsi? Je ngaragaje akanyamuneza kenshi cyane, kuko nanjye ndakunda cyane, nkunda aba musicien. Nanjye narigeze kuba musicien, narigeze gutambana na Kidumu Ajino mu Gatumba, ku hantu bita ku Karago. Ego, n'amafoto ndayafise, niko gusa. Uriko uratamba na Kidumu? Ego. Tunaza kwiyaraje uno munsi Kidumu tumuramutse, tumufane wawe aragutaye gose kuri Ami Pro Show. Muvyeyi, murakoze cyane. Ego, murakoze namwe. Yego, mwana mwitwa bande be? Manirambona Florette. Sawa, turafite Ami Pro Show. Murakoze. Stay tuned, guys.